Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрнар тӑрӑхне ҫитсе курчӗ, кунти лару-тӑрупа тата халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Укҫа шута юратать. Вӑрнар районӗн иртнӗ ҫулхи пӗрлештернӗ бюджечӗ 101 процентпа танлашнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтупа тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Район хысни тавра ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Сӑмахран, Колос агрофирма ҫӗр лаптӑкӗсене тара тытнӑшӑн 2 миллион тенкӗ ытла парӑма кӗрсе кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шанса панӑ ӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫламаннисенчен хӑтӑлмалла терӗ. Кунта коррупцилле ӗҫсем тӑвасси те инҫе мар. Районта ял хуҫалӑхне, предпринимательлӗхе аталанма ҫителӗклӗ майсем йӗркеленӗ. Вӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пынӑран тавар калӑпӑшӗ ӳснӗ. Ҫынсен пурӑнмалли условисем лайӑхланни те куҫкӗрет. Ҫакна ҫӗнӗ строительство объекчӗсем туни те ҫирӗплетет. Республика Пуҫлӑхӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Хакне вара сӑлтавсӑр ӳстермелле мар. Канашлура халӑха ӗҫ укҫипе тивӗҫтересси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Чылай ҫамрӑк суйласа илнӗ профессипе ӗҫлеме васкамасть. Ҫакна вӗсем шалу пӗчӗк пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. 25 000 укҫа тӳлемеҫҫӗ пулсассӑн эпир ӗҫлеме каймастпӑр теҫҫӗ мана калаҫҫӗ. Ҫамрӑксем. Тӗрӗс калаҫҫӗ? А, тӗрӗс калаҫҫӗ. Но вӑл 25 пине паянхи куна пама пулать вӗсен ӗҫленине кура. Хӑш-пӗр ҫамрӑксем пур, завода кайса проходнойне кӗрешӗн те, ним тумасӑр ӗҫ процесӗн проходнойӗнчен каялла тухасшӑн. И ҫавӑншӑн 25 000 илесшӗн. Эпир пурӑнатпӑр рынок экономикинче, ҫавна анчах тунишӗн 25 000 никам та тӳлемест. Ӗҫ дисциплинине пӑсасӑн, ӗҫ ҫӗре ҫын ним те тумасть-тӗк, ӑна ӗҫрен кӑларса яма пултараҫҫӗ. Районта пӗлтӗр 1400 яхӑн ҫынна ӗҫ укҫине конвертпа панӑ. Ку вара ӗҫлекене те, район бюджетне те йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерет. Ҫавна май район хыснине 13 миллион тенкӗ кӗмен. Ҫынсене ытларах ҫул-йӗр, культура учрежденийӗсене хута ярасси, сӗт хакӗ тата ытти ыйтусем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май республика Пуҫлӑхӗ Вӑрнар район кӑтартӑвӗсем япӑх маррине палӑртрӗ. Малашне вара тата та пуҫаруллӑрах ӗҫлесе пымаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.